Jam 12. Om Swastiastu. Anggi bagia aturang titiang majeng ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa, marawita sakaningsih asung kerta wara nugrahan Ida, iraga sareng sami masadu ajeng iriki. Majeng ring Bagus Madian Jali, pinaka manglaning raga pelung. Para uleman miwah pamilet acara pembukaan Bulan Bahasa Bali rahina mangkin. Ring Anggara kasih pamit. Sasih Kara. Warsa Saka 1948. Inggih, ida dané sareng sami, dudonan acara ring rahina mangkin inggih punika. Kapertama, menyanyikan lagu Indonesia Raya. Kaping kalih, sambrama wacana saking manggalaning lagu pelung miwah pangawit acara pembukaan Bulan Bahasa Bali rahina mangkin. Kaping tiga, wimbakara nyurat aksara Bali. Kaping ungkur, pamuput. Inggih, mapan sampun galah, ngiring ngadeg sareng-sareng, jagi pacang menyanyikan lagu Indonesia Raya. Sang sané kapakasura, inggih durusang. Hiduplah Indonesia Raya. Tanah air. Inggih, ida dané sareng sami kantun ngadeg. Acara kalanturang antuk doa. Inggih, doa jagi pacang titiang énter saking driki. Doa kakawitin. Puput. Inggih, ida dané sareng sami durusang malinggih. Sané mangkin kalanturang antuk acara sambrama wacana saking manggalaning lagu pelung miwah pangawit acara pembukaan Bulan Bahasa Bali rahina mangkin. Om Swastiastu. Swasti prapta aturang titiang manah majeng ring para uleman sami sané sampun prasida rauh ring acara pembukaan Bulan Bangsa Bali rahinané mangkin. Titiang pinaka manggalaning raga pelung ngaturang suksmaning manah majeng ring ida dané sareng sami. Ida dané sinareng sami, ring aab globalisasi sakadi mangkin, basa lan budaya Bali sayan-sayan surat kawigunannyané. Mawinan iraga pinaka jadma Bali mangda prasida nglestariang tur bangga ring sajeroning bahasa, budaya miwah sastra Bali. Acara puniki pinaka silih sinunggil tonggak utawi batang iraga ngawigunayang tur nglestariang budaya Bali. Dumugi sastra, bahasa miwah budaya Baliné prasida kawedar nyantos dura negara. Inggih, riantukan panemaya galah, mangda nénten kalinting sué acara pembukaan Bulan Basa Bali, Anggara kasih Tamir, warsa Saka 1948. Titiang makawitin. Inggih, suksma. Om Santi, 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 Om. Ida dané sareng sami, acara kalanturang malih antuk wimbakara nyurat aksara Bali. Inggih, indik punika titiang patuk galah 15 menit. Sané katureksa inggih punika kerapian, estetika miwah kepatutannya. Yéning sampun sayaga, inggih durus. Inggih, puput. Ida dané sareng sami, ngiring karasayang iraga sampun ring pangungkur acara. Yéning wénten kaiwangan ring acara puniki, titiang banget nglungsur geng rena pangampura. Puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi.